Хубачардағы культура туразында улуғ частығларның марығ-фестивалі пӱӱл тӧртінҷі хати иртірілді. Ол «Чуртас кӱскізі чиит ползын» тіп адалған. Пӱӱлгі пайрам комсомолның 100 чылына чарыдылып ирткен. Полған на муниципальнай пӱдіс ол тустаңар кӧзідіг тимнеп килерге кирек полған. Алтай аймаандағы чон анзына уғаа нандырығлығ тимнен салтыр. Мында улуғ частығларның чиит тузын кӧр табарға чарир полған. Илбек Октябрь революциязының тӧстегҷізі Владимир Лениннің сомнарын, комсомолның аймах танығларын, чонның чуртас оңдайларын киречілепчеткен хабарларны кӧрерге чарир полған. Прайзы оларны кӧріп, ирткен тустарны улуғ ӧрініснең сағысха киргеннер. Кӧзідер кӧңнібіс пар, хайди піс чуртаабыс и ӧскебіс. Мин и октябрёнок полғам, и пионеркай полғам, и комсомолкай в основном. Школа соонда тоғысха чӧрҷеңміс. Пістің мында колхоз «Первое мая» полған. Фестиваль пасталчатханда сценада пионерлер сарыннарын толдырғаннар. Андағох чазағлығ кізілер залда одырғаннар. Прай ниме комсомол тузындағы чылларны кӧзіткен. Марығ ӱс номинацияҷа апарылған. Постаң таныстырып, хоос номерлер турғыс пирерге киректелген. Аймах кӱлкістіг ойыннар пастыра чуртас танығлары сығысчатхан. Кӧзідімге алза, улуғ частығ чон тынағға парбин 100 часха теере тоғынза, чииттер хайда тоғынарлар тіп сурығ турғызылған. Мындағ чапсых иирде ағаа-ууҷалар хаҷанох ундудылған тустарны, сарыннарны, кибелістерні хынып сағысха киргеннер. Ӧсчеткен тӧлге пурунғызын сағамғызынаң тиңнестіріп, кӧзідер ниме пар полған. Было весело. Прай хада тоғынҷаңмыс. Пірерде пемес, вот там как частная собственность, значит, пір-ікі кізі анда тоғынча. А пістің прай или классом, или коллективом, ну, в общем, прай коллективом работали. Алтай аймаандағы улуғ частығларның марығ-фестивалі пӧзік синде ирт парған. Ағаа-ууҷаларға пу кӱн чиит тустар айланарға оңдай пирілген.